ตะดิปทานะตันยุคตะดิปทานเนี่ยฮะดิโกอมโยอมโยกုံเต็มပြီးတော့ဟောကြားတော်မူခဲ့တဲ့တုတ်တန်နေအများကြီးရှိပါတယ်တတိပဌာန်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟောထားတဲ့တုတ်တန်နေဒါဒီကနေ့ညဦးဇင်းတို့ တုတ်တန်တွေကိုဆယ်ဖို့လောက်ပြောမယ်လို့စိတ်ကူးထည့်တာလေတူတူလေးတွေနော်ဒါပေမဲ့လို့ပိသဘောင်သူတော်ကောင်းတို့ကိုသတိပဋ္ဌာန်တရားအားထုတ်တဲ့အခါမှာအားဖြစ်စေဖို့နောက်ပြီးတော့သတိပဋ္ဌာန်တရားနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဟောခဲ့တဲ့တရားဒေသနာတော်တွေကိုဓမ္မဗဟုသုတမြားစေခြင်းလို့ဟောတစ်ခုတစ်ခုရဲ့အတိတ်တွေကိုအသေးစိတ်ဦးဇင်းတို့မပြောတော့ဘဲနဲ့အရှိကိုအရှိတိုင်းလေးပဲ ချပြလိုက်မယ်ကိုညာနဲ့ကိုပဲချက်တွင်ပြီးတော့စဉ်းစားရမှာဟုတ်လားဟောတုတ်တန်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပဲဦးဇင်းတို့တရားတော်ဖြစ်အောင်ဟောမယ်ဆိုရင်လည်းဟောလို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ဦးဇင်းကအဲ့လိုနောက်တော့ဖြစ်မလားမသိဘူးပေါ့လေအခုတော့အဲ့လိုမဖြစ်ချင်သေးဘူးနောက်တုတ်တန်နဲ့အများကြီးကိုဟောခြင်းလေဖရာဒီလိုဟောခဲ့ပါလားဆိုတာကိုတထိုင်ဆိုရင်တထိုင်တိတိတာတာပိသဘောင်သူတော်ကောင်းတို့ကိုရသွားစေခ
Manuvalave, Diane Bada Biro, Lojane, Sidi, Nyaji Mui Biro, Nayu Jinu Jambu, Hola. Putting us in a jire, but Maudo Yagaleve, Padayado. Me leave, she leave are it, no? Then Malia Chimbara, me leave, she leave are it, no Yajaro. Damoshi Dolu, Maye, Shema, Shiame, Enga, Levare, Manirunga, Chirana Taito, Zaga, Levone, Dini, the Divitan, Leva, Homa, Hola, Ara Bobi, the Avons and Lady, Left Mayara, Luera, Boli, Hola, Taja Diginiara, Uzenga, the Divitan, they are in a Bada Biro, Miazra, Pia, Hoja, Totan, Toro, Miamiago, Suzi Biro. The deep down go ye, they are gone in the Edlu Beijing Mare. Hola. The deep down, they are on ya ye. Ago de ago dite. Song shall make the yari. Even down go ye ware. No, Tajam the deep down, they are ye. Go ye zuri, go miaswa, pea hot at a dredge up. The deep down go ye, Edlu, they are gone in Mayan. No? Eat the naye go a lot to change you beetle, now you genu jaya. ဣတိယရောဘုမဟောကြတိခေမနာကြတိခေမတရားတော်အလုံးကိုဟောကြတော်မူခဲ့တဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ရဲ့အိမတန်အေးချမ်းကြည်လင်တော်မူတဲ့မဟာကရုဏာကိုသိစေရတရားလုံးစုံကိုတည်တော်မူမြင်တော်မူတဲ့သဗ္ဗညုတဉာဏ်ဒီဟုလို့ပညာကိုထိုမဟာကရုဏာကိုပညာကိုနှစ်ပါးစုံလို့ပြန်ပြည့်စုံတော်မူတဲ့ဘုရားရှင်ကိုရောမြတ်ကိုယုံတည်မြတ်လို့ရှိခိုးပူဇော်ကြအောင်ဇို အလုံးလက်ဥကလေးကြီးပြီးတော့အာယုံပြုရအောင်ကရုဏာဒိတလဟရေယံပညာဘေဇောတဝိဟတမောဟတမံသာနရမရလောကကရုဏာနေတုကတံဂတိဝိမုတ်တံကရုဏာဒိတလဟရေယံမဟာကရုဏာရောဖြင့်အိမြသောစိနေလုံးလဲရှိတော်မူဝါဘေသတော် ပညာဘေဇောတဝိဟတမောဟတမံအရဟတမေဒီဟုသောအရာဝလင်းဖြင့်ဝိဇာတိဟုသောမိုက်မောင်းကိုဖယ်ခွာတော်မူ၏ထာသောသန္တရမရလောကကရောလူနှင့်မြတ်သတ္တဝါနန္ဒရူ၏ကြောင့်ဒီတန်တို့အလေးကလေးပြုရာတဆူရီသောဆရာသခင်လည်းဖြစ်တော်မူဝါဘေထာသော ကတိဝိမုဒ္ဒံဒီဝမနုဿာနိတယာနိပေတတရိစ္ဆာလာယရှိငါတံတော်ကတိတို့မာလီအတူတဖြင့်ကဲ့လို့တော်မူ၏ထသောသူကတံသတ္တဝါတို့အားအယူများကြောင့်ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာမြတ်စွာဘုရားမူဝါဘေထသောဘုရားသစ္စာလေးရတရားမြတ်ကိုလက်ပေါ်တင်လာပဒမြားကဲ့သို့ပြသတင်နေသည့်မြင်ပေတဖြာရှင်ကိုတော်မြတ်ကြီးကို မေယံတရားဟောပုဂ္ဂိုလ်တရားနာပုဂ္ဂိုလ်ကိုစုပညာပရမမမူယုံနံလက်ဖြာဖြစ်ကြပါသောဖရာတပည့်တော်တို့သည်ဝိရိယဝနာမှာကာယဝေစီမနောခြေ၍သုံးနေသောနာပနာမဖြင့်
Tobayojo, Lesomoga, Shiko, Unyopa, Im, Yeswa, Paya. The Divitan Koyi, within Ovega, is that in Piro, Jordan, Solusia. Maha, the Divitan, not Dr. Ni, whom Yeswa, Paya, Hojaro, Mudo. Good or horror, Mumet, the Divitan, they are Livago. Wamya Atojame, Solosi, Yashi, Nine, Jodia, Konabago, Yaswapia, Ajin Hovale. Gura Hojaro Mume, the Divitan Dia Livago, Wamya Mesoye, Yashi, Nine, Jodia, Konabago, Erima, Ajin Jovale. Hello, Yajan and Yaswapia, Jodale, Solosi. Didia, Didiaria, Juda Atoye, Dilu, Judia, Janine, look, you like Chin Amchin. The Garamada was in the Gurus in Isuraga. A Judiago, Mima, Losura, Lochina. Who you are? Everum Yaswabiaga, Tido Mulu, a Judiago, a Jim Jobjare. Eriga was in the Salajaya. No? Ega, you know, Baker, we may go Sadaro, the Dibatana. Ega, you know, Yam Baker, we may go Badana, we know the Yantoka, Meditiwan, and the Madikamaya. Doka, Domana, Dana, Atengamaya. Nyaya, Dikamaya, Livana, Dapisi, Kiriyaya, Jiriran, Sadaro, the Dibatana. Baker, we be the Livacha, Dacha, the Miro. Jiriran, ye ime Sadaro, the Dibatana. Ajin the Tibetandia, Livado the Atipandi, Shija Bago E. A young mago in the Tibetandia, Livulo Lanzendi. Badana Paya Bissiga Buddha, Ria, Bavagala, Dura Gondo Ye. We don't dear to do the Kili Daruma, Sinja, Zizina, Ekaya, no the Jolly Rolam Shababi E. The Tibetandia, Livago, Guamiame, Solusi. Tadawaru ye sing alone ma nyitti swa pichan dire. Lu sanari di udo lova mchina mu di udo doda. Tui vi mai mua mu di udo moha kao sa ne kile da anye chi te ari ha. Lung wa tan shem shu shen dwa li me. Sita ma anye chi te si re no da ga yiru ma imya. Shubai sa ya anye chi ga ro pagari miya si nele miya re. ปกติญาติเนี่ยเมียได้ด้วยจากหลุไดหลุไดชุบไผ่ใส่ยาอัญญิอจีเกอ่องเลยจูซาจะได้อุทุภิญหลุเมียนกวยผิดแต่มีมีญาณบ่มาส่วนเนาะบาอัญญิอจีมาไม่ใช่อ๋อไม่จูซาจะกูล่ะจูซาจะได้ตะเกเซนเซจูซาหลุดาจูซานี่ล่ะชุบไผ่ใส่ยาอัญญิอจีก็ตัตตวะกูทุกข์ไปน่ะแท้สิทธิ์ไผ่ใส่ยาอัญญิอจีก็ตัตตวะกูอจีเจปูปี้တော့ทุกข์ไปไหนเนี่ย สิบใบใส่ยาอันนี้อาจารย์ก็ปูปี้တော့อาจารย์จีเลยลูกสรุปล่ะเอ้าแล้วอาจารย์จีเลยสรุปว่าเลยไปปิดตาปองตัวก้องลงเนี่ยสิทธิ์แท้ก็ตีปี้ซะบาปุโลเลยสรุปกูก็ยกใบใส่ยายินนวลเลยลูกเจอล่ะแท้ทีลูกก็สิทธิ์ก็ตึกปี้တော့มิตรตาเวออกตันจ่าล่ะเวดิลูกเนี่ยสิทธิ์ก็ตึกยกมาล่ะเวลูกเจอเห็นปูไม่คันเนี่ยมุล่ะคันเนี่ยโหยกอยู่ซูเลยลูกเจอล่ะแท้สิทธิ์อยู่ซูเลยลูกเจอเห็นปูปี้တော့อคันยาขึ้นติ อคันยาละขัดตาตะเกเรนจูซานี่ราจ่อไส้กูหลับป่าอองจูซาราเดตันเชนอองจูซาราแท้ชุบไผ่ใส่ยากูหลับป่าอองตันเชนอองจูซานี่ราดิก็ปูมะมะบูล่ะครับได้ยะเตยะดียุงเนี่ยปัตตะปี้รอจี้กองอองอเส้นปีอองจูซาตะหล่อมยาใส้ไผ่ใส่ยากูเอ้อดูจูซาเมย์สวยเปล่ามะกองมะเลยหึเยสวาพะยาฮอดาเลยสิเด้เนี่ยยุบเส้นเจโลตัตตวะเส้นเจเดโลบ่พะยามะฮอบูเด้ เนาะยุบญิญนวลโลละตัตตวะญิญนวลเนี่ยโลพะยาไม่ฮอบูเลยสิทธิ์เส้นเจโลดาเนี่ยตัตตวะเส้นเจเนี่ยโลพะยาฮอเลยเนาะสิทธิ์ญิญนวลโลดาเนี่ยตัตตวะญิญนวลยะเลยโลพะยาฮอล่ะหุเยล่ะถ้าจังลูกเดียวผู้เส้นเนี่ยตัดเส้นเลยโซดาอบอยังยุบใบใส่ยาโหจี้ปี้รอซงเพลโลไม่อยากรู้โซดากูเปิดตาบองตรวจบองโลทีละไม่ญ่มาอูอารมณ์ตีปี้ล่ะอะแต่อุจิโลจูซาปี้รอเปียวนี่ล่ะกะ สิบใบใส่ยาอันนี้เจียแก้มบุตีตาลิงเพราะว่ามาอาจีอาจีทรงเมสิทธะก็ผิวเส้นเย็นผิวเส้นนั่นแล้วบาลีโลเปียวอันนั้นวิตุฏฐิปะยาวิตุฏฐิโซดาผิวเส้นเนี่ยโลขอล่ะหุล่ะ
Siddhama, we don't deep choose in him, Shiloshi, Eddie choose in that Siddhati, we moti, Lumyauti. Logamani, Ajada daga, Ajada, a she zombie, Lula move, Lula move, Poma move. Lula then, Sureniyama, a new music. Tumyanga Chochelo, Melula Pu, Sura Lope, Luriga, Tijala. Hola, and I got a big shinzi amulu, they be the Nene, Debe Golemsaw. Together, Lula Muya, Debega. Go ye say Tema, she did Loba Dora, Gogo, Chumna, Matavene, Lula Matke, Lula de Locola. Hoyala. The case is it all. The two other Nidivari, she really. Or Tonga, Mamare, Maduro, Chumna, Bido Tarabe. To the blue blue bureau, the gay lure. Editan now in Nidi, Jarema. Through your seed of choosing on Mimia on Luna in the Suya, Era Achinamaho, Era Tingajang Mahe. Take on it, no? Solo Raga, go your seed of Lula Nidis, and go with Zugama Chung on Halu, Majabu. Lula Chen, Melula Chen Sura, go your sequel, Mabe Mutida. Hoyala. Rita was a no. Go your seed of go, a BUA Lula Chene, we moat deep chicken, Solo She, we though deep choosing Bolode. Bobala. Edelu, we move these or a lulachin jagago. Let's rub in your down out of your jiha, the Muriaji net to read a Peter to Jahureno. The Muriaji go to be a meaty measuring and a yada to Kureve Shire. Let's rub in your down out of your jiha, a yada, let the Kureve Shire, Edavale, Lumiauchin, lulachin, so that we move the yadabe. Do a gong zone. Eddie, we move these or a lumiao chin, yada, go yachin, lochia. We do these or a pusin, yin, she will do it. Manesian, Irano. Peter do say one that muya, meaji, uzen, ubiara, dweja, uzena, wamia, wanda, pio, mehola. Eh, Edelo, we do these or a seed up, pusin, yin, lochia. The divita de alibago, wamia yame. Hola. The divita de alibago, wamia, yashime, judea, conabarega, betama, judea. Without the Sita de Loma, Chusen, Tanshan, Tali made. No? A Yamago eat the Dibetan de Adi, who are Lanzendi. But then I'm here, busy about Ria Tawakalam to the Gondui. Toka Beri de Wana, Sue Yen Toka, Mujay and Beri de Wara, Botamatic Maya, Lomia, Miri, Yen Loma. Eka, you know, the Jaundi, the Land, Kuri, the Lanchabavi. Tadi pada dia lima upah mian yang jadi me dudia ni tadiya judia kapale zulok. Toka ni beri dewa ku lomiau tuali me. Toka ku jolwa nengi me beri dewa ku jolwa tuali me. Toka suraga suye injen beri dewa suraga ro suye lombiro si tay macam lombiro mujui jenpo. Ado dekala maru ujen rumah suye injen ni lurai masih deh. Aku lolo zaman suing di malu, suing di hari itu si gani sah ni lu sublu jodin si gani pihon kian thar dulu be. Kau sah melan ni gua buku jodin biro kian thar lah. Palan ni lu sura toga sura lah, hula. Gujujin sura lah. Suing suing dia duyan suing ya umah gujuj dia duyan gujuj ya umah, no? Aku ataji lalu dan tua biro mengubah lu dan tadi biro mengubah kalabau cimau menjadi masih hula, si de. Ada solo raga, suing yang leda, muzui yang leda, buku rejibe. Eh, dekai ini mana? Ujian oleh di dalam no, tulu buku macam mana ini? Babi lo suing yang leda, muzui yang leda, lo biar ada le solo sih. Ya si me ayah itu suelan thalo. Bila kali ka, tulu line delo tene. Bila tu unausi barai, nyanji barai, senaji barai. Babi lo suing yang malle, muzui yang malle, lo meye. Biasi me ayahji ku suelan thalo, kuku ku suelan nasire, mabiasi jambu, no? Biro ku beba wong jemasire, ku mitalu ku suemio ku bainsaimu padamu akunongu suelan tharam si bula, sire. Lomwa bilaya me ayah, mabiasi me ayah ku sukai thalo miupo, no? Kuku aten suk thala thau, tawa dia lale aten kue mabe, hula. Kau malay, ada yang mabih naik musuh video, ada yang balut hamaru, saut hamaru. Tapi awak dia agak lepas kan, ada yang kue mabih, bezul naik macam ni. Tapi awak dia agak naik mah, kau dah lihat saut ha, bawa mabih, macam naik lo saut ha, cetak pabiro bawa mabih. Nengkara dia agak tu langgut tu, tua mabih. Ini kau beli ni naga,
Suyin yalata, mujui yalata, bokuri jibe. Babirole, yes, see me a yajigo, swellan talo. Adi kaka is one jonai. Masuyin yemu, mujui yemu suyin. Yes, see me a yajigo, swellan mu, game on, chozayame. Yes, see me a yajigo, swellan mu, game in a swing, tributan de alivangu, pomayame. Hola, Taja. Within a gentleman, evident senior man, and now by my beauty, I shall let it, yaji shini look. No? Did a dog yes, we know? Say that if you send that sent to a man, talk us with a suing yam pretty was with a good juicing old, long yaw to a big me. A yamago eat the debutant de adi who do lands in the doka domana dana. Go see a gent doka, see a gent domana de adu, attend Kamaya, chook out to a bazi and loma. Eka yam no, the jounty though, the cool, he though lamb shabbi e. Tribunan dia lewa gua mianya. Sedutan yang biasa macam si macam dia aga. Kau ye sini je duka, sini sini je domana tak. Sini je gua nampu kau bela, no? Karena kau ye sini je duka dah lulu nale. Sini sini je domana tak. Karena kau ye sini ada mahu sih kata tu tuh biro. So yang ni lah, tak domana tak yang kau luar le, no? Si tema sini ni lah, si bu ni lah. Hula, si elu macamani lah, cang macamani lah, bahmiam si malai. Nada tu dia untuk buat kaya malah. Ada lu si main saya, saya lah amni mewu jano, do mana tamu, no? Duka udah naga rosian tiada malai. Karena gua ma, tadung duku makan na yoga udah nari cebi so oyale muyale, taduka mo, no? Eri duka ne do mana tamu, lawa cungin tuan si lima, tadi bila dia lima upamnya ya. Aja sih, apa nak dekikan tu? Yesus apa yang dia? Ye ye ten ten amakan cebe biru hola, hola. Era ini dah aja sih, kau nak cebe udin uye panah dia ama, no? Pernah bahasih doa biru, ngawasih doa bi. Sida desin ceme, toga biri dewari, lomiau doa me, doka domna dari, cungin doa lime, hola. Eh, nak sada mana? Kena kumiau, sada mana judi yang apa le solo? Ayamego ita dibadhandiya dihu dolan sindi Tadana bhiya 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 bhuda riyantavaka launturakaundu adwa Bhiya bhiya bhuda riyantavaka launturakaundu adwa Nyayata adikamaya ariya menyanguya bhuya alunga Nibhanda tatisi kiriyaya Nibhangumya maupyuya alunga Ikaya noda jaundino lama bhiti Tribadhandiya liwagu kwamyaya Ariya menyang surah gua yang ini. Tersalibah gua tu 20 mebo, no? Dasinya si sinya mame, sinya kalbelu tu cahba mame sihulu. Ariya ru ti mene, tuhka tersalibah ti me. Tuhka tersalibah ti lain dana di mene. Tuhka jisu yang bagi sana tuhka lujen dia malelu. Tuhi dia malu, dekare lujen mugo sunlo pira. Tuhka gua ti dana temu dia gak pebi jabo. Tamu dia aku pelai dana, abu lawan dia pelai dia adua jauh, abu sian lo, iya ular itu boh, ni dorat desa aku nyamau cuita, no, mereka desa aku puanya bida, adu desa lewa aku, tapi yang ini dia timnya nali dia, hari yang banyak aku yakin le, dari bidang dia lewa aku puanya ya milih, hula, nak kena kumiau ajuaga, niba nada desi kiri aja le, niba aku nyamau cuita nali le. Menyanggu ya, menyanggu ya, mau piu me surah kat kubit ku sensen lebih cepat bodoh me ajaaba. Menyanggu ya, lebih menyanggu dijabau, ya mau piu bida babe. Tuh dole lebih biasa apa ada lukuh biro hotar. Ada ajude ya benabale, kuna ba ayah dia kau ne. Ada dekat mana ujian ujian ayah maga. Nuru ma, si daga lebih nyenam buri, amiara, amira, amiaji, si ni de. Hula. Pira dua mata kau beri dia wale, pilih dan sihir. Dua kau domna dari le, siapa mabe? Ria menya punya gula menya ribu ni malam ni mau maju adiu. Ada dua ye dekelu adi le, lu aja ku, si zipi nai nani. Tadi betah dia lima mabe sihir, subiro. Tadi betah dia aku, bung biro, jung laypu, aku laypu, melu gula, melu le. Adalah aku tadi, adalah kuku. Sangsau me, kakwe me, tiri bintah dia lima sura, balai sura. Tiada malu meriam ni nangale, nyaji mien, nenek rosyen dia umam sime. Luji dia kalau tiri dah sime apa, hula. Tiri bintah dia benda basi dia lu cabut halen, lima.
Kaya nubadana the dibitan. Virana nubadana the dibitan. Saida nubadana the dibitan. Dhamma nubadana the dibitan. Eri mamya swabhyaga. The dibitan diya pwamya me suyin. Pitama si uswa. Yaswabhya hobuli nenero jula ume. Ida bekawe beku kaya kaya nubadi vihara di adabi tamza no tadima viniya logi beza dovanata. Kaya nubadana bwabung bwamya nigili. Kaya nubadana bwamya me buku hare. Adabi sure lula variya siya mere. Tamza no sure adinya mienya siya mere. Tadima sure tadi siya mere. Variya ye penya ye tadi ye. Tidung lung ye ni si taya me. Hola? ကိုယ်တည်းအသေးစိတ်ရှင်းမပြဘူးเนาะဟုတ်ဝရိယရဲ့ပညာရဲ့တတိရဲ့အဲ့ဒီသုံးလုံးရှိထားပြီးတော့ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့မမြဲစင်းရဲ့အနှစ်မရှိမတင့်တဲ့ဒီသာလင်ဖြစ်တော့ယုတ်တရားတွေကိုမမြဲစင်းရဲ့အနှစ်မရှိမတင့်တဲ့တော့ယုတ်တရားမျှပဲလို့အရှိကိုအရှိတိုင်းအမှန်ကိုအမှန်တိုင်းသိမြင်နားလည်ပြီးတော့ ဒီသုံးလုံးရှိထားပြီးတော့ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ပေါ်မှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့မမြဲစင်းရဲ့အနှစ်မရှိမတင့်တဲ့ဒီသာလင်ဖြစ်သောယုတ်တရားကိုမမြဲစင်းရဲ့အနှစ်မရှိမတင့်တဲ့ဒီသာဖြစ်သောယုတ်တရားမျှပဲလို့ရှုမြင်ပြီးတော့မရှုလျင်ဖြစ်နိုင်တဲ့လောဘနဲ့ဒေါသကိုဖယ်ရှားပြီးတော့ချမ်းချမ်းသာသာနေရမယ်တဲ့အဲ့တော့ဒါကိုလူငယ်တွေနားလည်အောင်တည့်တည့်ပြောမယ်ဟုတ်လားပူရင်ပူတယ်လို့သိလိုက်အ
खंजाज्य देगोले भे खंजाज्य म्यावे लो वरिया ये पिन्याये तड़ी ये उसी बीरो दिबे याले दिलो शी ये मदी ये शिन्नाई ने लोवाने डोडा मच्छी डो हो ना ना बीरो सिक सिक गुजार दम्या स्वाभिया का बलु हो ले चोरो दिसे का सिम्ये ने दिसे का सिन्नी ने हो ना दिसे का रो प्यानवे ने दिसे का रो टीनी ने दिसे का रो असिंशी ने दिसे का रो असिमिशी वूलो सिक गु अच्छा म्यान शिन्नी दबो अटाय पीमिया आओ चोजाया में होला धमानुबा दनादरी बचान जारो ने ने अनुसे इधे चेले चेवो ने तो गारो निंगाम्या चागाम्या सीधे मार्टुई निरारी सीधे कामेशना होला जावारा निवरना डियारी ने बद्द बीरो नबीरा भोजन डियारी ने बद्द बीरो ऐसे सुसु कोंगों दबो दबावा मानम्या गु शिपोराइं शिपो होला अरे धमानुबा दना तड़िबिठा अरे तड़िबिठा दिया लेवागो अन्य चोलाई ने भाले सोये को खाना ये जांगो को अम्मा डंटी आऊं आठोड़ा तलुंगरी नारे आऊं इमें डंशियन लेने हो उसे न बोया लीवे ढाब जोलाई था ना को खाना ये जांगो को कोड़े नारे आऊं आठोड़ा जो बाइन संयात बोशीरे ना माइन संयात बो बेहद बोले यारी वैसे भी शे बोला रहता है अम्मा नहीं ती ती नीलो शी है अम्मा ती रे अटवा जाओ अम्मा मती है शे नहीं ने अबे जाने डोमना दागु पहली दाम शे बे दासुरा लोबा गु प्योरा डोमना दासुरा डोडा गु प्यारा सुलु रागा ती तो बोले गु अम्मा नहीं ती नीले खाई डा माँ लोजी ने सीले में भी हु मजी ने सीले में भी हु लो चा राले में शिव लो मचा राले में शिव तू तू अम्मा नहीं लिवे तू ती नीला होला अलू जाने अलू मचा जाने सुना का अम्मा अंदाज मती रूप से बोला रहे कैसा है हो गया ना अदौ उसे नो ढा दुंगरी ना ले ऑन्शिम बिया ना अदौ इमेज ना चूची चूची मारे तेरी बिठाने दिया सुना भाले सुना ले वो लल्ले कुकु शिशिन ले ले टूटू टूटू ना ले जी जिन्दा हो गया ना कुखाना ये चिचाऊं कुंसें दबो दबा वाले वो अम्मा अंदाज तीमिये ना ले ऑन चूजा आठों मेरे लोपा अच्छे हम ये जोड़ा ना जैसे आप यहाँ करो अच्छे तो वो अतेजी हो रहे
Hola, toyan toare lutire, jayan jet, tayan tayan, eye, ede, iya baba. Hola, kuide sane, shite, and also de dere chide, song long chide. Mia yu hore, dila, tabigo kaine, dengango kaine, jan, a ko lokana go chibo, mia amuya, di on lokaine, mia shwapia. Shuzo aso, jinji jinga sone, so in dama ti bino, soyame, tilauti hora, tawaro. Edido, imeda a juji zuji mare, tributan dea, leva. No, through Guamia, Mesuin, Guamia, the Lok, Kunadama, Judea, Kunaba, two Dindana to Miami Rula, Sami, Shadi Adreja, Pawama, the Dibitan, the Adidani, Aguya, Amin Shinthene, Hola, that she makes with Shivari, Mabama Chilo, Pawni Jayara. Have we met the Kay, the Kay, the Aguya Mahobao? Through Kay, Nine Nepe Mahobao. Kule Durubu ne Kenine Nebe Maho. Turu Ke Lumiare Nebe Rabuchire Bawama. Oh Yala, Pirong Wichi Usa, Mashaya Mepshilo Kanagu Yedi de Shaya Bade, Mashaya Bulu Lepiamahova. Hola, Toto. Eding Wijiga Gugu Sang Shao Kete Nine Agu Arabju Nine Nebe Lisura Chinchen Lee. Eding Wijiga Gugu Magagu Nino Masang Shao Nido Nebe Rabubino Chevare. เป็นตะโดดาด้วยจริงแล้วลักษณะไหนมาล่ะเนาะไอ้นี่เรานอกซုံးตะนี่ตะเก้อี้ตะเก้เบเนี่ยด้วยยังตะดิปทานเตียะโกเน่ๆๆๆปวงมะทาတော့ปกูโดตีตาเลยยังติริญญีญีอี้ฉันๆสีจาเลยมั้ยตะดิปทานเตียะโกปวงมะมะทาได้ปกูมะมาတော့ช่องเย่ขับไปတော့ปกูหลองๆซินเนียเนี่ยบวชนี่ก็ชุบจายะเลยมั้ยถ้าเป็นรู้มาไม่ล้วยไหนเนี่ยล้ําเอ้ยเฮ้ยล่ะนะจ้ะ ตฤติปทานเตียะดีตาเนี่ยอาโกยาสุราเลโกอุเจนุเปตตะปองตะโลกองเมียอติญญาရှင်ถาโบโลบาเรดาเนปัตตะปิรอาโกยามาตฤติปทานสุปิรอดียูเยเจเนี่ยเมสวาพะยาฮ้อถาเรตุฏฐานลีดิโกอโตจุบเปียวจายะอะเนาะอุเจนุพะยาရှင်โกรอเมียจีปริณีบาสังฆานีโหตึกปิรอมะโลร่อบาอู ไอ้ฉิมมาอกตวากาจีนบากอะยังปรินิพพานสันเลยเป็นตะโดติเลยเนาะไอ้นี่มาရှင်ตาริพุทธราโกรเมจีกาตุยะวิภวายาเมรอยะไตค้ามานาละกะยองเกลีมาปรินิพพานสันเนาะตุยะญีผิดเตสงนาเดสงนาเมเทกะရှင်ตาริพุทธราโกรเมจีเยตะเปยโตติงานโนเยเสตโตโกอยู่เดရှင်ตาริพุทธราโกรเมจีเยยุคละตอโกมีโชโลจ้วนจั่นจิตเตดัตโตริโกอยู่ละเดจุลันปิรอเมสวาพะยาสียาโกจั่วละเด จั่วละပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားဒီကိုအရှင်မဝင်သေးပဲနဲ့ရှင်အာနန္ဒာဒီကိုအရှင်ဝင်တယ်ရှင်သာရိပုတ္တရာနဲ့ရှင်အာနန္ဒာကအမတန်ရင်းနှီးတယ်ဆိုတာကိုရှင်ဆုံးနာကသိတာဟုတ်ဝင်ပြီးတော့အရှင်ဘုရားအာနန္ဒာတဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရောမြတ်ကြီးပြိဋိနိဗ္ဗာန်ဆံပါပြီခင်ဗျာဒါရှင်အာနန္ဒာလည်းကြားပြီးသားပါပဲဒါပေမဲ့လို့တွေ့တော့ရှောက်တာပေါ့နော်ရှင်ဘုရားတဲ့ဒါကရှင်သာရိပုတ္
ဒီကနေ့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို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 ့ဒီနေ့က
ชินตาริบุตรดาโกรเมจีปริณิพพานสันเนโลจาโรตะบี้รอขาวนี่โหชาๆเลยตวาเรอะชิอะนอกตองเหมี่ยวโซดาตองตะบี้รอไม่ติรออูเตะตุมะอะลောက်ขันซาเรอะยะเมญนาโกตองมะมะตาไหนเนาะเบยอะชิเบยอะนอกโลตุไม่ติรอเนาะคันนาโกตะคูลงเลยเวจันตันคัตตันปี้รอลีลันปี้รอณีเรเตยาริเลบามะอะมะไม่ย่ารออูเตะเกดาตอดะมาเตียวเยขันซาเจ็ดเนาะปุถุชนส่วนเนาะเปียวเวยามะชิ ဟုတ်လားငါဆွေတက္ကရာဒိဋ္ဌိကင်းပြီးသားပုဂ္ဂိုလ်တောင်မှတရားတွေကိုဗါတဲ့တော့အမှန်မရတော့ဘူးတဲ့အဲ့ဒီချိန်မှာအဲ့ဒီလိုမြတ်စွာဘုရားကိုလျှောက်တော့မြတ်စွာဘုရားကအင်မတန်တနာကျင်သာစွာကြည်ပြီးတော့ဒီသားမှာအောင်တဲ့တဲ့ကောင်ကမေးမယ်အဲ့ဒါလောက်ခံစားရအောင်ကတာရိပုတ္တရာကတင့်ရဲ့တိလသမารီပညာတွေကိုယူပြီးတော့ပြိဋိဘံစံသွားလို့လားတဲ့ကဲလူလိုပြောမယ်ဆိုတော့တော်တော်ကွာကြတယ်မေးခွန်း
Simpiare, the video yet the latter Maripinari, who you beat up in the Mansanara Mobabu Pia,
Tapi melu, senarai buat aku ramja jia, tapi lalu apa? Ini dah ngaji ada, ini dah tahu dah ada. Tiada ni tetap diri, suanlan diri. Tapi tawak Allah orang ngaji ya buma. Ini dah kau marah dia. Dah jauh tapi lalu belum melu melayu. Boleh yuyu esok dah le. Adi ramja suap ya lah. Tiada hoya lah, boh si anak aku, cinta anak le. Siapa lah le tiari? Jibwa lah retiari, mabia siwa si lendo, tangsulu, maya naimu suraibu. Hu sirung apa? Ngah atetak kaga, hobi dah mahu balal, ni suapiaga. No? Tiap siapa lah retiari, mabia si mendoa om, bezuma mendoa naimu, dah tau dah lu yang ada yang mau cakap mabia si mana? Hula? Adalah hobi lo. Ane sihir dibenci tinisnya mabe. Ibu dan sihir akan cium kanya. Jujur tuan lo. Tadi bodo dah pergi ni pasang gebi. Ya suami aga. Eri mabah sebilo mesin esok lo. Cetaru. Dan cetaru ha. Kuku dani aku ada ya cipiro nija. Kuba lelu dicap berdua mab amaku bene nija. No? Tiada biola no? Pada yang nampak orang biola mahu. Jusi lah aku biola, ni semua pelak. Kuku aku biro nija, kuku alwelu tu mian aku, ama kuku benen nija. Tiang aku dana aku biro nija, tiang alwelu tercah be, aku ma ama kuku benen nija. Hula, eri ma, kuku aku ya me, tiang aku ya me sura, bahasulu dale sura. Tadi betan tiang liva aku, pamia biro nija lu, ni kongjuk ma, ada ni aku biola. Di sekarang ni boleh senaya. Kuku aku ya me, tu mian aku ya mau busur agar tu dia baru ni yang sihir duduk dalam kalau mian, hula. Tapi kuku aku ya me sura aku bayar aku malu. Nasibnya aku siapa, juri gala, dari gala, tuir gala, balik aku siapa, si di gala. Oh, senarai yang sihir no, si level si kuku aku me sura yuyu si gala, jitu sihir si gala, si siapa luhu la, lure. Adi tu kuku aku me sura level. Kuku mana tiada sura sima, ati yang sura sima, eraga aku ya. Bahaman lumba dah le, popo beben dijen tu ni ni dek kuku garo aku ya lumba mempunyai. Hola, aku ya mempunyai. No, eri ramya suapnya eragu sabiro abisian on. Tiada aku dah le aku ya, tiada aku lu tu cah aku ya masih dipsi ni jalo sabiro mahoya hola, hoya le. Ada tiada aku jalo biobian nol le, beri tiada aku malle. Eri jaro ma. Tadi betul dia lewahu aku jah supido lara, oh ya lah. Ada sulu lara, tenini tercinci ma. Tegar maru ujenu dari atainne awainne nijaro nijaro kok no? Dijabau diau ku diau, kue tua caya ma, oh ya lah. Kuga kue yang kue kuga makue yang, tuga kue ma. Behaga mati biro, makamu. Pindai. Jom dia ada buku wa, jom dia ada buku ni, buku itu adalah lulus biro, muncul ni dia lulus, memang mula, ni mula. Tu mian aku buku itu adalah muncul rano, datuk orang khati dia logra ni wa, hula, tu tu senarai. Tu mian aku buku itu adalah tiaw ne ku ne kuyara, ku ga tu mian aku buku itu adalah tiaw ne aku lom kuyara, rapu biro ati nali me, solo raga. Kau tiada orang yang kami umah pupiro di nali me. Tapi nali alur ya no. Ada dunia aku kue dora lebe, kami yahu. Kau ada dunia aku kue mesu ya. Bulu down, kami yahu. Tahu sih nali alur. Eri lo cini zuji kat dia bawa tu mesu dah nali biro. Eri cima pilih jenis suye. Bagu aku malu. Ribuan dia aku ame. Tahu sih nuk ya suami aku dah le tu dan dekuk. Nauta Dautan ku sabiro bjo me Oka Sila Dautan ne Eri Oka Sila Dautan ngu horo Sintari Buddha kuram ya jile Prinivan Santuavi Sema Mokulan kuram ya jile Prinivan Santuavi Eri Mamiya Swabhya Yahan Tangari wo Amin Shira wa Dautan lega Tuduli Babiyo le suro Sintaru Tari Buddha ne Mokulan Prinivan Santuavi suro Ngaya Tangga Pajitaha Siddung Tuare lu Thiyari Hola, degu yama ide de yare buku, pinya yama ide de yare buku, ini nampak siapa? Luna muda bi, sura tangga bi degu, seitung dua relu tiari. Tapi memang seitung mahul. Babi lu le sura, di sendari bodrane, sema maugulan kurangnya ciri di, niya jutare buku mahulu beri. Ini dah terbaca le, udah ngaji sekali gu.
Hola, Maga Dinia, Hola, Naga, Nago, Payaga, Payabi, Amya Solo, Tibu Dujine, Pitara, so that Nia go to Rubaro, Shumatao. Dajang to Rumishido Leve, Satan Dore, Lujolo, Miaburi. Hola, any one yes, Ravia Basa, Menshi Lesoro. Chenarude. Eka Tawaka Nabaha, Ozia Kone, the Machisabu took it. She don't have one of the Piazian, let her to my Shiro Mugere, Eka Tawaka Nabalebe, Taribuda and Mokulan to them, Matake, Buddha. Hola. Now my one of whom yes, Ravia, let her ma, she jam, Eka Tawaka Nabahale, Taribuda and Mokulan to Tama Maho Buddha. Hola. The Eka Tawaka Nabaha, Ozia Kone, Pajang Lesoro. Payasian Kuromiaji is the guy who took two imitating line nari Tamaluna Sumulu Taloso and Lope. Yaswapiago ever loved in you, Lizare. Naga Egatawagaruya and Oziago, no? Eri Egatawaga Naba assumed yes, say I'm she did. Nama Namuda, Kumishim she did. Yaswapiaga let him at Ozia County, Piatu to Burano. Babulo Lesoro. Eri Ega Tawaka Naba Prinivan Santuarago. Yep, Yaswa Paya, say Tema. The San Gili Dog don't look sharp on his own. She would it. Hola, Loma Bakati. Now, Yaswa Piago, Aozia Macamula, Aozia Gone. Eri Lo, Aozia Gone, as ye do, had to leave it and the Aja Jarelu, Solo Genelo Tene Uzenaro. Babulo Lesoro, Era Le Bibi Lesoro, Yaswa Pia Basa, a machine. Chenado. Coco Gora, Ago Biro, Nija, Gova, Lulu, the Chambazu, Goma, Amakuja, Nek. Tiagoda, Ago Biro, Nija, Tiaga, Lulu, the Chambe, Agoma, Amakuja, Nek, Subiro, the Divita, Diago, Pamaya, made Edimana, Hoviana. Solo Raga, Queen, Queen, Murigo, Kanai, Shibu, a duet, the Divita, Diago, Pamaya, me. Can not have done Kupioja also. Mammy, you like my no? A Quiriga, Sinira, Sura, Biora, Semji Vale. ကျွန်တော်မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တိုင်ပြိဋိဘံစံဃာနေနောက်ဆုံးဝါဝေလူဝါကျွမ်းငယ်မှာဝါဆိုရေးဆိုတာပြည့်တတ်တို့အလုံးသိတယ်နော်အေးအဲ့ဒီဝါဆိုတာနေမြတ်စွာဘုရားမှာအင်မတန်ပြင်းထန်တဲ့ယောဂဝိဒနာဆွဲကတ်တယ်နော်ဘယ်လောက်ဒီပြင်းထန်တယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီတိုင်းပြစ်ထားလို့ရှိရင်မြတ်စွာဘုရားပြိဋိဘံစံသွားနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားစဉ်းစားတယ်ဝေဒနာသိပြင်းထန်တယ် ဖျားဆိုတာတပိတာဝကတွေကိုအတိမပေးဘဲနဲ့ပြိဋိဘံစံယုတ်ထုံးစံမရှိဘူးအဲ့ဒီတော့ငါကလည်းအတိမပေးရသေးဘူးအဲ့ဒီတော့ငါရဲ့အသက်ကိုမသေးအောင်ပြိဋိဘံမဆန့်အောင်အသက်ကိုဆွဲဆန့်နိုင်တဲ့နော်တနည်းအားဖြင့်အသက်ကိုရပ်တည်နိုင်အောင်ဟိုအကျိုးကျေးဇူးပြုနိုင်တဲ့အသက်ရှည်စေတဲ့ဖလားတမဘတ်ကိုဝင်စားရမှုကောင်းလေစွာဆိုပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဝလင်စနဖလားတမဘတ်တဲ့ဟုတ်လား ဟုတ်ဦးဇင်းတို့လုံငယ်ရည်နားလေအောင်ပြောရအောင်တော့တရားအားထုတ်တာလို့ပဲပြောကြပါစို့ဟုတ်လားတရားနှလုံးသွင်းတယ်လို့ပဲပြောကြပါစို့ဟုတ်လားအဲ့ဒါလို့ဖလားသမာပန်နဲ့ကိုကိုကိုကြားကန်တာအင်အူကြီးကိုပြိုလဲမသွားအောင်ကြားရင်းနဲ့ထောက်ထားသလိုမျိုးလှဲအူကြီးကိုတစားစီကိုယ်မသွားအောင်ကျိုးရည်နဲ့တုတ်ထားသလိုမျိုးမြတ်စွာဘုရားသူခန္ဓာကိုယ်ကြီးပြည့်စုံမသွားအောင်တရားကျိုးနဲ့ဆိုင်းထားတာအဲ့ဒါလို့
เจ้าใหญ่กะลีตะเป็นลีเลยสิเดไอ้ดิตะเป็นใหญ่เนี่ยเจ้าใหญ่เนี่ยอัศจาลีมาเมษวาพะยาคงตะคู่บ่มาถ่ายหนองหมู่เดไอ้ดิเฉยมาเสียนันนากุรมเมจียောက်ลาพี่รอเมษวาพะยากูชอบเตะเดเมษวาพะยาเดเมษวาพะยาเจ้ามายีผ่องเปลี่ยนไปกระเดะกะตะบี้รอเอี้ยมเย็นหาดิแลมะหม่ำมี่รอบ่ลาเปลี่ยนมี่เนาะเสียนันนากะเมษวาพะยากูเอมตันตันย้อนเส้นจีดากูหุล่ะ တရားတွေလည်းဘာမှမသိတော့ဘူးခန္ဓာကိုယ်ကြီးလည်းကြမ်းတမ်းခက်တမ်းပြီးတော့လေးလံတောင့်တင်းနေတယ်ဗျာဒါပေမဲ့လို့တပည့်တော်ဖြေစရာလေးတစ်ခုနဲ့ဖြေနေရတယ်ဘာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဘဇုကမှအတိမပေးဘဲနဲ့တော့ပြိဋိဘံစံမှာမဟုတ်ပါဘူးဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားနောက်ဆုံးစကားလည်းဘာမှလည်းမမိန်သေးဘူးအဲ့ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားပြိဋိဘံတော့မဆန်တော့ပါဘူးလို့အဲ့ဒါလို့လေးအတင်းပြီးတော့သူ့
ကျွန်တော်တို့ဘုဂူတွေကနောက်ဆုံးခြံထားတာလေးရှိတယ်ဟုတ်လားကိုကယုမဆိုင်ရဲ့အဲ့ဒါလေးနဲ့ချုပ်ခံရအောင်လို့
Shishin Jawa, Tabo Baula. Adam Yaswabiaga, Nanga Nadiga, Bam Yolene, Nanga. No? Nanga Gu, Nadali, Gonsome, Nago Dali, and me do be the Nija, so they say that she the Boko, Didi Dali, now Sundia, now Sundago, let's look like Italia eat. Nama Eddie say, Machida, Dreja, Hose, I see the Yago, Golo, Hobby, Bama Machano. Aozia Gone, no? Eddie Yaswabiaga, main she be the Chita Anana. Napia, the Gilavi, now so a Yago young baby. Play you with June, don't tell the loom you. They are you, though June, can I go you? Maybe a sea on Napia, don't sing tired. Eddie Marvin, Yaswabiaga, Chitaro. Go, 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 Dale, Aku Peter, Nija. Go, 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 Tiago Dane Agubido Nija Diaga Lulucha Bea Woma Amgubene Nija Subido the Dipitan Dia Liva Guamiabu Hoviane Suluraga Kusin Sami Dali Jomeno the Garamaru is in a Kanago Jiga Sudre Sure Chini Ligu Udenida Zuma Mianago No Alala Zuma Makamu a ding machine the Mimisi Biora Maho Hola Sudre Sure Chini Ligu Udenida Jimmyella No He depicted in a Kong Labu Mishibu Sulabu Vesile, Bubido Udame, Bubido Nalame, Bubido Oya Hiame, Nausum Kanae, Bebe. Hola, Paja Maleso Yaro Gira, Bebe. Makan nine bia, Mapian nine can, Wurtons and Shane, Makan nine net and eight Yasitome. Hola, Mapian nine leaves we eleve, Kane Ome, Hoyala, Wasura Dave, Bama de Bido, Nenenezim Ho. Oh, yeah, Makan nine dear, Mabian nine can with tones and shame that we are tones and had the diamond. At the Zulu Dana, Dikana Gujiha, the PV in a Suware Chinizigo, Utenida. Many who the Nila Biodrumu, Kanaguji Kuranga, Popualare, Suware, Gentan, the Kutan, the Yoga, Widanadi, Gugu, Dakai Lavi, Shoya, Kuma Kana, Shibila, Dimigo, Hola. Eri lu achini zoomyuma, go go go, gong gong momo, kanye mama, yeti nine yen suyen, tributan de alibago, kuregasa jutin bido, wamia tanya. Then in ma, dakai lama, no, the guy you might ya. Da, suyabazo, kuludan senada lili shimaba, go naka a dwe, no? Go sabo, below name, below women, go below yeti me, naga, mumu senda bido, two bido, pinsentara de mishibula, chile, and I let loya mama. ไม่รู้อย่างอื่นไม่รู้หรอกล่ะตู้ตออคู่ပြောတဲ့ซูว่าတဲ့อนาคตအတွက်လဲจูတင်ပြီးတော့မပြင်းစင်တင်မို့လားပြင်းစင်တင်တယ်ဒါကပို့ပြီးတော့တောင်းလိုသေးတယ်ဗျဟုတ်လားဟောစားရမရှိရင်ငတ်ဖို့ဆိုတာကတော့အင်မတန်ခဲရင်ပါလေဒါဆုံးတယောက်တော့ပို့ကတော့မသိယုံလေးတော့ကျွေးမှာပါသူများကူညီလို့ရတယ်လို့ဆိုလို့တာအပေါ်ရန်ဒုက္ခတွေကဝိဇ္ဇာနဲ့သူများပေးနိုင်ပါလေဟုတ်လားအေးသူများကူညီလို့မရတဲ့အခက်အခဲကအခုပ
ตุ๊ยาเดอะเคเคโกเวอะเต็งโจซะเดตุเมียกูยีโลไม่ยาเดตะเคอะเคอะเคจาโดตึกปิรอแทปิรอมะตั่วผู้อะราเลสนาจิจินเนาะอะราอุจินโดตัตติยะเหมียวเปียวไลเดตุ๊ดตันหุยะล่ะเอดาริโกอะกုံชุบไลยินเนาะอาโกยามาตะดิปะทาหุล่ะกุยกวนนาริชิเม ဆိုပါတယ်ယောဂဝိဒနာတွေရှိမယ်တတိကြပါအောင်နော်စိတ်ကူးရင်တာတလုံးမှမပါဘူးဟုတ်လားအဲ့ဒါလိုဆိုပါတဲ့အခြေအနေမျိုးနဲ့တွေ့လာရင်အစဉ်ပြေခြင်းနဲ့အာဟုယာရှိခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဘာလို့ရမလဲပရိပဌာန်တရားလေးပါးကိုဟောမြရမယ်အေးအာဟုယာမှာတတိပဌာန်ဆိုတဲ့အပိုင်းပြောပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ဘယ်တရားထပ်ပြီးတော့ပြောခြင်းတော့ဆိုတော့စောင့်ရှောက်ရမှာတတိပဌာန်နော်ကိုယ့်ကိုကာကွယ်လိုက်မယ်စ
Kukuku, Kakwe Mu Yutayare, Kuku Samsung by Diago, Satayare. So Yamazo, Ida would chow to a winner Kakwe Tare Mola, Buddha would chow to let a winner Kakwe Tare Mola. Eh, that you buy saying a Kakwe Mu Samsung Mu. Go Sare, Dokawu, Kakwe Bodre, a Saharago, a Yanis Satare Mola. Is he saying Babu Yile, Mola? Tabalo Dado. Go to Kari, assembly who attract Kakwe Media Samsung by Diari, who Satara. လူပြောလို့မရဘူးလားညာတယ်အဲ့လိုပဲစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာလည်းပဲကာကွယ်ဖို့စောင့်ရှောက်ဖို့လိုကိုလိုတယ်အဲ့နာဒီဘေးနဲ့နေတာကြတော့လူတိုင်းသိနိုင်ခဲ့တယ်ဟုတ်ရလားစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာမှာဘေးနဲ့
nasi macam apa jijik betul ni. Eri kisah bu pilih bu adua, kuku kuku sahaja kami, tu mian boleh tenai sahaja pilih kami. Lusur hati ni si dia lusur deh. Tanya kuku kuku kagui sahaja kuku lu adlu. Kuna nisa ya, kuda naya, tenai nalar. Turu bahcian dah bu, turu bah pikir bu lebe, kagui sahaja kuku melu bula, lu ni. Tanya ujenu. Dunia bayi ini nih, begini ya ma, tadi betul, supaya kagui sahaja mu bayi mu biasa. Saudara orang aku yang syarik bayi bu, oh ya lah, ini, elah bu, ujian lo, betul dah bu, mibu biro biasa leh solusi ya, ujian lo, syarik karo, tidakkah tu dah lo, nama itu dah ni kan, no? Ya supaya tumbuh dah, tidakkah nihku mahot dah lo, kilo nama itu dah ni dua ya. Alamnya supaya jangan orang dihore, cedaru le, si rumah pikhe bukan itu kupiok jamir le, si rumah, dong cahu selom ni le, walau dah tipjaku, siaga det, tapi lo tapi kalau det lah biro, eri siaya bukumu majet biro, eri bukumu jomba amyumyu biro, kukilo zaman sakau, no, elu pia biro, ada muiwa jamu piu le, siara benya yosir le. Era saya nama garo bersuara mesti buat apa nama garo mereka tali kahre, hula. Alam jangan suap jaga. Eri saya ada banyak yang jom piu piara, cenderu le. Eri saya ada banyak yang, ada lu ada banyak yang piara. Saya pun ada luka dewe bukain dewe, walau muda biru, ngapa kau mau muda biru ya? Nama dewe kata kau mau jauh dari suro. Saya agak agak ni tu tu lihat lambu le. Agak biru tadi agak kolong cini dah, no? Pabio le suro, ngarwe le. Mengalai ngaku kagui sangsau pa cipa, ngalai mengu kagui sangsau pa me cipa me. Itulah meneng aneh ha. Tiaw ku tiaw sangsau biro, tiaw ku tiaw cishu biro, tiaw ku tiaw ngenya biro. Hula, tipya gue jiu awmian swa jata jame. Dasuanya meneng adi di time tip boga. Chan daswa senai lebe, kajing gue lebe, caca lebe lu itu biro dale. Biro, saya ya sekarang gue dengar lemak. Saya, adi sekarang cuma cai. Saya kalau saya tahu, saya jubir, saya ku saya sangsa, saya ku saya berji. Cenut kalau berjenut dan berjenut ku berji biru, ku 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 kau ku sangsa biru, ku tahu mereka ku cime. No, saya ada berjora yang dua lah, miamun yang dua lah, betul. Adi mana suapnya kan? Cedaru, tebe ya sekarang di dalamnya, miaji tentori, mian suapnya kan? Hola, kuah tu ku sangsau lu meyak lu, tuah le ku ku sangsau lu meyak. Tiada lalu lalu jadi soyan. Tapi ya tegaga kesenjangan sampai melu letu itu gama jala. Lurain lurain ha, kutawang na kuci mesuain, bama biasa melu. Hoya mola, ikutawang ku mesuain ne, hulu lalu ku mesu, hulu aku lalu ku mesu, ada mesu ku mula. Hola, raja ujino, pensa tanda dale mana dua ye ya, hola. Kui logo mian sudah, wayang dah usah mida di sejauh yang mula, hola. Tu ko kau tuan biro, tu logo logo mian tu, ko logo tu logo mian aku. Oh di bumi ni lah, tu lorok kau ni lori ni, tu di bintan ni bapa mesai mahu, hola. Oh kui lah A ni lah, tu kui lah wengkat deh. Adi mah mian lah, mana ni mahu, mana ni lori kau A ni lah, kau kau sah biro A ni lah. Mata kena duka besu biro, mian lah hi lah, boh tu kui mian. Adi mah insan nu le, tu kui lah jio. Insan kan nurut, nurut sahaja lo. Kau yang le A ni deh, tak kau le mesti lo. Ada mahu A B orang luar bawa melalui mienmu ada yang lain biro, wayang tu nanti sahaja. Hola, kau yang logo mien wayang tu, wayang tu sah meter deh sahaja. Ada berapa? Ho ya lah. Ada mian sahaja yang di mana? Kau dah orang kau juga le. Kau aku kau sahaja yang dua le dua tu sahaja. Ada soalnya aku nunggu cium buat tali ni. Eri ma eri piye kerego jom piu biro cedaru le. Kuku kuku sah sah ansu biro tadi betul dia lewat upamnya yang mele. Ha. Tambah tu duri kuku sah sah ansu biro lewe tadi betul gue buaya mele. Ibu dan suami siapa ya? Tadi betul dia di kuku kuku sah sah biro lepas deh. Tapi jangan nete ma kuku kuku sah sah lewe dua jam. Eri luya bimbing le duri bangku sah sah biro lepas deh. Hola, di sekarang ini dan jiwa lo nenek rosim biau me. Hola, ada na bekerwe, ada na bekerwe ada kita mesti tadi pada nanti wita bana.
Pekaweyanodadanamimikogo Rakhetamitisaushauahuye Tadibadana Tadibadandiyago Devidavana Miwedaikoi Kukogo saushauahlo Sikubiro Tadibadandiyago Pwamiyayame Badandavado Duho Rakhetamitisaushauahuye Tadibadana Tadibadandiyago Devidavana Miwedaikoi Dudavago saushauahsobiro lebe Tadibadandiyago Pwamiyayame ไอ้นี่มาเนี่ยสรุปว่าบาเสร็จฮ้อတော့ဆိုတော့ကိုကိုကိုစောင်းရှောင်းရင်သူများကိုစောင်းရှောက်ပြီးဖြစ်တယ်သူများကိုစောင်းရှောက်ရင်လည်းကိုကိုကိုစောင်းရှောက်ပြီးသားဖြစ်တယ်တဲ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါစဉ်းစားကြည့်ကိုကိုကိုစောင်းရှောက်ရင်သူများကိုစောင်းရှောက်ပြီးဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကလေးလူတယောက်ကိုကိုကိုငါးပါးသီလလုံးအောင်နေမယ်အေးချမ်းမြေ့နေမယ်ဘယ်သူမှမထိခိုက်အောင်နေမယ်ဆိုရင် လောကကြီးဘာပြတ်တနာမှမရှိတော့လောက်အေးချမ်းသွားတော့ဘုရားရှင်သားကြီးနော်စိတ်ဆင်းရဲတရားတွေစိတ်ညစ်စရာတွေပူလောင်တာတွေဘေးဒုက္ခတွေအကုန်လုံးဟာဘယ်ကနေလာလူအချင်းချင်းတွေကလာဟင်ဒီကမာကြီးတွေအဲ့ဒါလက်ခံရလားလူတွေဘာကိုကြောက်နေရတာတို့လို့မင်းလူတွေကဖြစ်တဲ့ဘေးကိုကြောက်နေရတာသိချာလားအဲ့ဒါဟုတ်တယ်နော်လူအချင်းချင်းပေးတဲ့ဘေးကိုကြောက်ရတာ ဒါကြောင့်လူသားတိုင်းလူသားတိုင်းဟာတူးစီတူးစီကိုကိုကိုတာဝန်ယူပြီးတော့အပြစ်ကင်းအောင်ကိုကိုကိုစောင်းရှောက်ကြမယ်ဆိုရင်ဘယ်သူမှဒုက္ခရောက်เสียအကြောင်းမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့ကိုကိုကိုမကာကွယ်မစောင်းရှောက်ကြလို့ကိုကိုကိုကောင်းအောင်မနေကြလို့လောကကြီးဒုက္ခရောက်ရတာသူမကောင်းလို့ကိုဒုက္ခရောက်ရတာကိုမကောင်းလို့သူဒုက္ခရောက်ရတာသူနဲ့ကိုဆိုတာဟာလုံးဝဆက်ဆက်နေတယ်ဒါကြောင့်မနှစ်ကပြောပြသားလားတော့မ
Legally, this is in a gile maki, dwala, take out the outhine, peg out the outhine, the yoga, leave one by my tiny. Edru dwala in a gile on your bishop, leave one by my tiny luga. Do you wait on a gabare, lungu, legu, topiro, edit, leave one by go, pout de it. How does she got you on a gallo, you know, and land a chapel, to under the gile, leave one by go, lungu, and a pout a kisha. Then I go me paluda, paluda, and so be Miro, Kalegalu, a papi and jolly, so. Nani yang apa dah menurut bahasa yang dulu untuk jual ini, hula, tiga mai ini, no? Aduh, sulur naga terlepas si dekhi doa sesama mesti hula, si de, kuku kong om ni yang loba jiwu duka bibi dah no? Taja, ni so biar leh hobar eh, bi duka mana mian di lumai tu jom si dah, pinya si dulu orang tu jom, lumba si yo tung sama si, hula. อันไม่บ่งว่าสาวลองในเดมีเลยฮะสาวนี้จะตัดดีกว่าลองมาดูมีอยู่เป็นเหตุนี่เลยก็จะเลยได้ดอกด้วยเลยเถอะพวกเราอย่างกองที่เราว่าสิ่งก้ามามีเหล่านั้นสิ่งที่ดูพิจารณาเกลือเลยพวกเราเนาะสิ่งที่ดูพิจารณาเกลือเลยอะไรมีการโดนลังอาตั้งบุหรี่โดนลองตัวเลยพวกเราเฮ้ยสูรุดากาไปดูข้ามมันเนี่ยดีไปสู้จังพิจารณาลูไม่ดีจังพิจารณาลูไม่สุดากูกูกากูสังเสริมชีเดลูกองอ่อนเนจิมชีเดลูปอ เขาอย่างนั้นเออเรื่องนี้สวัสดีค่ะกูกูกูสังเสริมอย่างตัวมีอะไรกูสังเสริมบิดาพิจิตรสุดเลยสักกูบิดาตัวเล็กขนาดนั้นเออกูกูกูกองอ่อนนี่ไล่เช่นดีเวนเนี่ยโลกาจิโกจูบจูบบิดาเออสาเรก้ารู้เปล่าที่เจเจวงวันที่เป็นพ่อท่านเลยส่วนกูกูกูสังเสริมไม่สุดบิดาดีบิดาเดียกูพามีอะไรลูกเด็กเรื่องมีอะไรตัวกูขนาดยังหันอับชิเคไม่ส่วนเนี่ย เอริตุโรเซงกูมีอะไรปุกูพูอะไรปุกูลุยอะไรปุกูฮะไม่ใช่ไม่ตัวไหนเลยจีเจเรจูเรกูยังไหนเนี่ยเอร่าตุกูตุสังเสริมเลยดูโลกาจิโกสังเสริมปีนับชิดตัวผมเองเด็กถ้าจะกูกูกูกาวเวสังเสริมโลกาจิโกสังเสริมปีนับชิดเดียสุดละขันยาบีเอร่าตรีพิธันเดียลีบาบุปามยาเจนเนาะโหตุลวะกูสังเสริมกูกูเลยกาวเวสังเสริมปีนับชิดเดียเด็กเอร่ากับพาบิโอราเลยสุด เมตตากรุณามุริตาอุเบกขาสุเรจะมาสุดยาเรเนี่ยในทายเงี้ยมุสุระอารมณ์เราตัดวารีพยายามกินยาบาซีเนาะจะมาอีกกองยาบาซีนั่นเราเสวยนี้ยาบาซีลูกแต่ละโลกาจิตคุลงกูกูยังเมตตาเนี่ยสังเสริมเลยล่ะเฮ้ยล่ะเอ็ดลูกกูยังเมตตาเนี่ยตุลวะกูสังเสริมเลยเช่นดีเวเนี่ยกูกูกูกาวีดาสังเสริมเลยล่ะเฮ้ยล่ะ ถ้าจะอุจโนจังการนี่เรามารู้โอ้ตัวเนี่ยเนี่ยนั่นแหละที่สี่เนี่ย
ตะซงเดียวตะปู่กูก็เล่มเมลุจูซาเมซวยเนี่ยตะเลจีก็တော့คุยเล่ตั้วมาโหตู้เยเล็ดดีตาเนี่ยอไปไม้จัดตั้วมาเอ้อดุโลเวมิตรตาอาจีเดปู่กูโหตะซงเดียวจั้นทันเนี่ยอายุสามาเดอมนุษย์ตาโหล่ะนัสซูนวาริกาทุกข์ยากอนลงเมซวยตู้ดีตาเนี่ยทุกข์ยากเลยเนี่ยมิตรตาရှင်ဆိုတာဘာမှမဖြစ်ဘူးဒါပြောတာအဲ့တော့ဆိုလိုတာက တတ်တာလောကကြီးကိုမေတ္တာအစရှိတဲ့သူတော်ကောင်းတရားတွေနဲ့ကာကွယ်ဆောင်ရှောက်နေခြင်းဒီပဲလေကိုကိုကိုကာကွယ်ဆောင်ရှောက်ပေးတာဖြစ်တယ်တဲ့။နောက်အပြန်အလှန်ပေါ့နော်။တတိပဌံဘွားတာကတော့ကိုကိုကိုဆောင်ရှောက်လို့သူတော်ကိုဆောင်ရှောက်ပေးတာဖြစ်တယ်။မေတ္တာဘွားတာကတော့သူတော်ကိုဆောင်ရှောက်လိုက်လို့ကိုကိုကိုဆောင်ရှောက်ပေးတာဖြစ်သွားတာ။ဟုတ်လား။ဒါကြောင့်ဆရာတပည့်နှစ်ယောက်ပြောတဲ့စကားတပည့်
ne pya bwe ji ko amyan swa pya pi lo kha chin ngu ko le lwe ku swa ya cha lai me lo de be ga a de lo pyo ka da le a da ga taut tan de bou hou la e na bi lo u sin no be kin ya ma tati patan so de a dai tati patan de ya di be kin ya ne mi ba so da le ne pat ta pi lo na da taut tan na bou lo pyo u ma hou la e a da u sin no prathama pyo chin le Begin Yama, the Dibitan, Surana, but the Dead Totama, Father Dan Lesoro. The Kunaki Totan, the Kunaki Totan, Rachada Rude, the Karunga Chica Buddha, Lego Piopiame, the Karunga, even Archie, the thing at the Gonga, belong at the Gongo, do ye, even Chomiare, Chi Lady, she did, she in it, Shim Pambido, Dochi Lala. ตุจีลาไปแล้วตุตเนียเต็มไปแล้วซ้ําเลยสรแล้วก้องเงินขี้ยันเนี่ยเปลี่ยนตัวละบ่เปลี่ยนตัวแล้วไอ้ฉี่เรจ้าก็เนี่ยอศีลิปาลาเนี่ยปีลงกะงูเรเนี่ยบลุงูเลยสรงารู้ดาเนี่ยบงกะเนเรหลูดิงารู้ดาเนี่ยจิตติเนเรหลูดิตะเกลุดางาอภิเยเนียมางาหนีแก่มั้ยสรยังติงแก่หางากูพ้าตุ๊กชิงกาซ้นไหนมาบ่หุสิทูจินดาเนี่ยผิดเลยมั้ยมะคันนี่อองเปียวเนียล่ะผิดก้องผิดมั้ยบ่หุล่ะ ตะเกลุดางาอภปัยเนี่ยอปัยซาเนียมีมางาหนีแก่มั้ยสรยังติงแก่หางาโกดีโลหนึ่งเส้นไหนมาบ่หุสิทูจินดาเนี่ยผิดเลยมั้ยเอ้อล่ะกูตะพั่วบ่เปล่านี่တော့ติงแก่ก็ไม่คันยินมุบ่หลบลิ้มบ่หลบซาเนี่ยแม้อภเยอปัยซาอมวยเนียมีสรดาเป็นเนียรุเปาะอะหลุเปาะတော့บีลงแก่ก็ฉีเตจ้าก็นี่โหเทเกจ้าดิหาเอ้อล่ะงาอภปัยเนี่ยอปัยซาเนียมีเว้ยเด้อะล่ะงาจิตซ้ายาเนียมี เออไอ้ดิโลเซนชื่อสิแม้งโหไอ้นี่ญาติกูงาเปลี่ยนหล่นมั้ยแม้งาละกะเบลูนี้เนี่ยมาไม่รู้เสียมานะดิอัตตะดิเนี่ยบ่เนาะเอ้อล่ะเนี่ยปีลงแก่กูเทแก่ยาได้เปลี่ยนชะเปลี่ยนชะพี่တော့แม้อะยันเล่นผิดไปล่ะไอ้อะยันเล่นผิดไปปีลงแก่กะเทแก่บ่มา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 เสร็จได้ยุ่งจริงมุอภิเนี่ยตูตู้เยป่ายเนี่ยเนมีกูตูจรอนะขันปิ่ถ่าล่ะกูหุล่ะไอ้ดิโลเลยเปล่าတော့ติงแก่กะอเมญญีกูเปลี่ยนตัดตัวเลยอเมญญีกูเปลี่ยนต
thodou lai da a ra go bilong ka lowa ma cha hu la khe dang ga ne ya la khe sain kho ra imitan ni de a chin yauk bi so do ma shwet so de ka le auk ka the ga ba ja de win lwa da hou la a ri ma taing nge ha tu ye yin ban ne the ga ban ne pyin tan so tai pi lo ji je de dukkha go ya de taing nge shou la hou la a ri ma myet swa ba ya la chin da lo de ko ne ya ma hou phe ye ne pyan chai me jet sa me so yin a ri taing nge ha dukkha yauk de lo dukkha ya wa le me da chaung ko ne ya ko ne pe so da shi de ko ne ya ko be ne cha myet swa ba ya la da chaung ne ya so da imitan a ye ji de no byo yin taya ri shi yo me ya hou la ne ya so da imitan a ye ji ba de a ri ma myet swa ba ya la a ba ba ya ye a pain sa a mu ye ne ko bai ne mi so da tri pitan taya 4 ba ko byo da de hou la tri pitan taya 4 ba di a ba ba ya ye a pain sa a mu ye ne khuna dong ga bi lo nge 4 ye the ke bat ne ya lo po ဟုတ်လားရံသူကြောက်စရာမလိုနော်တတိပဌာန်တရား၄ပါးဒီဟူသောစစ်စားရနေမြေမှာစစ်စားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မာယက်ဝင်ရအခွင့်အပေါက်ကိုမရနိုင်ဘူးတဲ့လောဘလည်းမနှိမ့်ဆက်နိုင်ဘူးဒေဝပုဒ္ဒမန်ဆိုတဲ့မာနဲ့လည်းမနှိမ့်ဆက်နိုင်ဘူးကိလေသာမန်လို့ခေါ်ရတဲ့လောဘဒေါသလည်းမနှိမ့်ဆက်နိုင်ဘူးအိမတန်လုံခြုံတဲ့စိတ်ချရတဲ့ကိုယ်ပိုင်နေမြေအဲ့ဒါဘာလို့ဘာကိုပြောတာလဲတတိပဌာန်တရား
ကိုနေမြေမဟုတ်ဘူးသူတော်ဘာနေမြေကိုသွားကျက်စားမယ်ဆိုရင်ဒုက္ခရောက်မေးတယ်သူတော်ဘာပိုင်တဲ့သူတော်ဘာနေမြေဆိုတာဘာပြောတာလဲဆိုတော့ချစ်ခင်ဘွယ်မျက်နှိုးဘွယ်နှစ်သက်ဘွယ်လိုလားဘွယ်တန်တာဘွယ်ဖြစ်တဲ့အစင်မျိုးတို့ယူပါရောအတန်မျိုးတို့တတ်တာရောအနှံမျိုးစုံခံနာရောအရာသာမျိုးတို့ရတ်တာရောအတွေ့အထိမျိုးတို့ဖွတ်ထားပါရောအဲ့ဒီကာမဂုဏ်၅ပါးလိုလားနှစ်သက်ဘွယ်အာယုန်မျိ
ဒီအာယုံ၅ပါးကိုလိုက်စားမယ်ဆိုရင်နောက်ဆက်တွဲမသိမ့်ပိုက်ချင်ပါပဲနဲ့သိမ့်ပိုက်ရမယ်ဒုက္ခဆက်မြေတံ၄နေလိမ့်မယ်ဒါသဘောပေါက်လို့ရပါတယ်ဒီကိစ္စဟုတ်ရလားအေးအဲ့ဒီတော့ဦးဇင်းတို့အတူချုပ်ကလေးတွေပဲပြောမှာနော်အဘဖရာရဲ့အပိုင်စားအမွေနှစ်ကိုပိုင်းနေနေဆိုတာတတိပဋ္ဌာန်တရား၄ပါးဟုတ်ရလား အန္တရာယ်ရှိတဲ့သူတော်ဘာနေမည်ဆိုတာကလိုလားနှစ်သက်ဖွယ်အာယုံ၅ပါးဟုတ်ရလားအေးဒါကိုချက်ထွင်ပြီးတော့ဉာဏ်ရှင်းအောင်တွေးနိုင်ကြပါစေအဲ့ဒါတကုဏ္ဏကိတုတ်တံပေါ့နောက်ပြီးတော့ဒီတုတ်တံเนี่ยသဘောတော်ချင်းတူတဲ့တုတ်တံတစ်ခုမကတတုတ်တံเนี่ยဗဟုတုတ္တရှိသေးဖို့ဦးဇင်းတို့ထပ်ပြီးတော့ပြောမယ်သဘောတော်ချင်းကတော့သိမထူပါဘူးဟုတ်လားချက်သားတို့တဲ့ဟိမွန်တာတော်မှာ မြောက်တေလည်းမကျက်စားနိုင်တဲ့လူတွေလည်းမကျက်စားမသွားနိုင်တဲ့အင်မတန်ကြမ်းတမ်းခက်ခဲနဲ့နေတဲ့နေရာတွေရှိတယ်တဲ့။ကြောက်ကဘာကြီးတွေတောနဲ့ကြီးတွေပေါ့နော်။မြောက်တေလည်းမကျက်စားနိုင်ဘူးလူတွေလည်းမကျက်စားနိုင်ဘူး။နောက်ပြီးတော့မြောက်တေသာလည်းကျက်စားနိုင်ပြီးတော့လူတွေမကျက်စားနိုင်တဲ့နေရာလည်းရှိတယ်။ဟုတ်တာပေါ့မြောက်တေကလူတွေနဲ့တောထဲမှာစွန့်နေလीမြောက်တေသာလည်းကျက်စားနိုင်တဲ့လူတွေကတော့မက
ကလေးညောက်တွေကလည်းကျဆားလာပဲလူတွေကလည်းတစ်ခါတလေညောက်တွေကလည်းကျဆားလာပဲအဲ့ဒါလို့မြောက်ရောလူရောကျဆားနိုင်တဲ့နေပင်နေရာမှာလူတွေကညောက်တွေရဲ့အသားကိုစားဖို့ဆိုပြီးတော့ညောက်တွေကိုထောင်ချောက်ဆင်ပြီးတော့ထားတယ်။ဘာနဲ့ထောင်လဲဆိုတော့မြောက်နေစင်းနဲ့ထောင်ထားတယ်။အင်မတန်စိတ်ကတဲ့အရာတစ်မျိုးပေါ့နော်။အဲ့ဒီလိုမြောက်နေစင်းနဲ့ထောင်ထားတော့လူတွေမနေနိုင်မဲနဲ့ညောက်တွေသားနဲ့နေနိုင်တ
ตะชู่ตีนใหญ่เนี่ยไม่เอาเดียวล่ะดีล่ะหูเปล่าဟုတ်လားအဲ့ဒီတော့မြတ်စွာဘုရားပါဆက်ဟောလဲဆိုတော့လျှက်ပေါ်လော်လီရင်းမရှိတဲ့တီငိင်းနဲ့လိမ်မာတဲ့မြောက်တွေကတော့အဲ့ဒီမြောက်နေစည်းကိုမြင်တော့အဝေးကနေရှောင်သွားတယ်ဟုတ်လား လျှက်ပေါ်လော်လီတဲ့တီငိင်းရင်းမရှိတဲ့မိုက်မဲတဲ့မြောက်တွေကတော့အဲ့ဒီမြောက်နေစည်းကိုမြင်တော့ဘာလဲမသိဘူးဆိုပြီးတော့ညာဘက်လက်နဲ့အရင်စပြီးတော့ကင်လိုက်တယ်ကင်လိုက်တာနဲ့တကယ်နဲ့သူအဲ့ဒီညာဘက်လက်လုံးဝလှုပ်လို့မရတော့ကတ်သွားပြီကတ်သွားတော့ငါရဲ့ဒီလက်တစ်ဖက်ကိုလွတ်စီအံ့ဆိုပြီးတော့နောက်ထပ်လက်တစ်ဖက်နဲ့ထပ်ပြီးတော့ကင်လိုက်တယ်အမှန်ကတော့ဟိုဘက်လက်ကလေးနဲ့
ကိုယ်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 
to me can be the Lucia Yako, you be the Tokadore. Chenaro Good Nia, good Dita, good Pine, Mahote Niama, Chesare Tatuaria, Eddie Miaudo, Doka Jiswa, Twitter Tessinia Jiswa, Twitter Tate. Hola, but a good Nia, good Dita, good Pine, Mahota, the Palace of Lucia, Lula, Nitapwe, Ayo Nava Vade. ถ้าจังกุเนียกุเตตากุปั่นเนี่ยมาจัดซ้าจ่ายอ่ะกุปั่นเนี่ยเปกินอ่ะเนเนสรแล้วตะดิปะตันเตียเลบ้าโหเปล่าได้เฮาล่ะถ้าจังเบตะบอตระบ้างโนกุเยสิกกุดีอายุเนเนี่ยปะทะไปแล้วชูหน่ายหน่ายมั้ยสรชูหน่ายหน่ายแล้วสร้างซี้หน่ายมั้ยสรสร้างซี้หน่ายแล้วตะตากุไม่อยากล่ะจ้าดิไม่จิไม่ผิดโลไม่ได้ญาติโลจี้อ่ะมาบ่ไม่จ้าไม่ผิดได้ญาติจ้าอ่ะมาบ่หุล่ะไม่ซ้าไม่ผิดซ้าอ่ะมาบ่ตู้ตอ
Michilo lepshito, Michalo lepshito, Masalo lepshito, Yarego, Sanzin Naimeso, and Tatagomiahula. Jana Boya, Hola, Tikanagua, a woman put low at it. The low at Jiva, no? Tabiba Kanago Yaro, Bayong Lima, Baasa Lima, Lumadonsu Babu. Hola, Edo not a subbido Kilare Kisagaro. Are you near Poma? See ya, Sasomu. Say ye, Matini Mu, play a boy, Loli Mulu, Yolumiabula. Kanagumaro, you hara go down Abave. Hola, Tavime Guga, Badali Nema, Beluli Chetarama, Kigabubido, Sama, Sama Bidrone, Hola, Edlumu, Ayunina Bada Bido, Matin Chu, Matin Chu, Nine allowed to come Yau Bibula. Jaldi, the Aboyan Idurano, Naya Lumeri. Ti ayunin na pa tapiro. Tain nine nalo. Piso bantan niya na siya acusiwa, jiware. Hula. Matain nine nalo. Piso bantan siya jali me. Tane yale, siya jali me. Taja ko name ye mahopahu ane ye jiware. Hoya na. Ko ye name ye. Pekin ya name ye gara paro. Tadi bitante ya. Liba. Hoya na. Adozino, baking ya, name ye, so be the pure like that, tota, naku, hola, in nobido, tadana di and the Tibetan, oh, yes, Rabialetaga, in Yandera Gemanalo, so they have a tensara bona de, yes, Rabiago, labido, shall food it. Yes, Rabia, pretty neighbor, some be the noma, imitam, yes, in Jere, did tadana rom yeji, she can be the didan ye, a chama bale. Taranarum Yaji, Mian Yang Kue, Jama Bale, Mirabia. Pinado Poda Bada when it's Uro, Kupada, Kutanago, Chimia Nujare, Bokuri, Jibabe, Hola, Kutanago, Kavaloga, Gigani, Mian Yang Kyoku, Dwazi, Jene Ludo, Mishibabu, Hola. Elu Yutanago, she teaching a Jai teaching as we, Paluya Malesure, Epshibo. And I guess we have a Lu Hole Sura. The Tibetan Dia Livago, Jing Pamia Swa, Pamia Ato Chim, Mabuyan, Tarana Mamian Kwe made it. Hola, the Tibetan Dia, Jing Pamia Swa, Pamia Ato Chim, Buyan, Tarana, a Chayiti made it. Hoda, Peter Senaji. The Tibetan Dia Livago, Pamia, and Pamia the Love, say ye, Echen, Tia, Ajada, Dama, Ratago, Kanzaya Bibula, Kanzaya. Dhamma ajada wo khanda ya yin khanda ajada lao eri pogo wa tu tiri adiri ho mabjobe ni nai mamala mani nai mo ta chao diya ro ye ko ma ni ehi pati ka la luji sama lo taiton taite ko ma shi bula shi de ane zong no ko bo ma mjita shi de lo ko ga le mjita shi de lo ko zaka go na thao me lo tiya de lu ri go ro pyo mi ra me ho la luji sa ho la eri lo miyo Go go there, Atolo, Asian or Nila Chindi Bilian. Do the two theatre, Diago, Pian Wima, Chitia Dreja, Logaji, Ma, Dulogondiane, Sito, Madwan Naibu. Hoyala, Taja Tribita, Diaviva, Bamia, Jendi, Tadana, Ashi, Tijin, a Chong Diaba, Tadana, Tijin, Tadana, Guejin, a Chong Nebu, Miaswa, Hotara, Shibare, Eddie Miaswa, Tega, Daga, Shudon, the Mubo. No, the answer is so on people do their routine, no? In Tarana Guaje, a Johnny, not Miaji Shibare. Tarana Dini, a Johnny Leve, and go to Mahota, the Miaji Shide. Hoyana, Tabaro. The Tarana Dini is we and Tribita Dia shoot on a Piome Suyen, Tribita Diago, Bwamia Yabe. Tiniamshe, Mimido, Tribita Diago, Shuma, Bwamia, Ni, Jin, Divian Lia. Tarana Dio, Lonera, Tiniamshe, Tarana, Piu Nera. Hola. ဒီဒါကတမျိုးနောက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားချက်သားတို့အမြိုက်နိဗ္ဗာန်ကိုမဆုံးရှုံးစေနဲ့တတိပဋ္ဌာန်တရားလေးပါးကိုချွတ်ချော်စေတော့ပုဂ္ဂိုလ်ဒီအမြိုက်နိဗ္ဗာန်ကိုချွတ်ချော်စေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပဲဆိုလိုတာကတတိပဋ္ဌာန်နဲ့လွဲရင်နိဗ္ဗာန်နဲ့လွဲလိမ့်မယ်လို့ပြောတာဒါကဟောကြားချက်အတူလေးတွေကိုပြောနေတာနော်ဒီနောက်ဆုံးဦးဇင်းတို့နေကုန်းချုပ်ရုပ်အခြင်းရောက်လာပြီနော်နေကုန
do we la don didis ram ye kambi zabala nyao me ye oma gden don no musen ne tiri cha cha phaya pyan bi lo ho tha la po chita do le ai dong ga nga a chan ta khu phit de de da ba de gden don yin ne ba chan da le so do
तदवारी अद्वैत दंडा मादुका बीने रे न्यन्नोंजांग किली दातिया रेगा सिंचेबु अद्वैत तटीबठंती टकुरी रोल्ला मेल आसना नीरे रे निरानों का ब्योगे भी नो निरानों का रो महात्री बठाना तो उठे मापारे जगां वो ब्योरा बा टू वाले ना भाषा सेना ले सुरा तदवारो ये सो ये ये गोजुए जिंग उल्लू ตัตวะโรยะซินเยจินทุกข์กุซินเยจินทุกข์ซิซินเยจินโทมนัสตะเตยะริฉုံงิ้งตวาจินเลยส่วนละตริปิฏฐะเตยะ4บาโหปวามะยะเมแม่ญญะปุญญะโลยะบิรอนิพพานโหเมหมอกปิゅจินเลยส่วนละตริปิฏฐะเตยะ4บาโหปวามะยะเมโลงาตะบาเรสินดาสินเยณะลุงต้วนนี่เร่เอดะโลสินดานี่ได้ไข่มาตะหันปฏิภะมากางาสึกโกตุสึกเนี่ยติปิรอเร กุ้ยเรละโกสั่นไล่ตะโลสั่นเรละโกกุ้ยไล่ตะโลตะคาเรยุติเยอโนลิญญะเนหนုံเนเมสวาพะยาชื่อมายောက်ละนามติเปมาละยောက်ละปิรอเมสวาพะยาโกละอุจฉีปิรอชอบเดพระองค์จีตอเมสวาพะยาก้องต้อสกาโกสุรอมุตอเมสวาพะยาอศีพะยาเปียวสุเรสกาเปียวสุไดมั่นมาอิอิอะไดมั่นมาอิท่องขันนาเมติล่ะท่องขันปิรออะดิคนเจ็ดโกตูเลอะเตสิแท่ชอบปิรอเมสวาพะยาโกกาถาลีตะบุยุบปิรอนิกงจุชอบเด เอกายโนสาติกขยันตัตติมกังปะสานาติหิตานุกัมปิเอเตนะมะเกนะตะเรนตุปุพเพตะเรนตันติเยสะตะรันติโอกาดีกาถาลีเมสวาพะยาโกชอบตาปิตะตุตริปิฏฐะเตยา 4 ปวามะจินสิผิดอองกุกุกุอาชิอองสินซาโพตะดีกาถาลีโกอะเซงกะยุปยันจินตาหุล่ะเอกายโนสาติกขยันตัตติมกังปะสานาติหิตานุกัมปิ สาติกขยันตัตติสาติยะกุญญาสาติสงยานิพพานโหติโรมุญญโนมุโตหิตานุกัมปิอโจสีวาภิญตัตตวาโรโกตนาจินนาโรมูลิสร้างชอบโตมูลิสิเบโตเมสวาพะยาติเอกายนันทุกขะญิญญ่องตะคูรีโตลั้นผิดเตเมกังตติปะทันดีโหโตลั้นเซงโกปะสานาติติโรมุญญโนมุหิสาติกุญญะนิพพานโหติโรมุเตตัตตวาโรโกอะเซนตนาโรมุเตอโจสีวาภิญสร้างชอบโตมุเตเมสวาพะยาหาเต ทุกขคติชุญญีมุอั่วตะจองดีโตลั้นผิดเตตติปะทันลั้นเซนโซเดลั้นโหติโตมุญญโนมุเรเตเอเตนะเมเกนะโทลั้นผิดปุพเพชิชิกาลารุงาเยสะอะเจนอริยะตุรอกาวโลติโอกังโอกาลีเมยตัมเมยาโกตะเรนตุกูเหมี่ยวโตมุเกจะกุมีชิชิรุงาพะยาปิชิกาพุทธายะหานะอะเชนเมติตุรอกาวญีติ ဒီတတိပဌံဒီဟူသောလမ်းစဉ်ဖြင့်ပဲဩကလေကံရေပြင်းချမ်းကိုကုခတ်တော်မူခဲ့ကြလေတဲ့ဒုက္ခတန်တရားရဲ့တစ်ဖက်ကမ်းလို့ဆိုရတဲ့နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ဖို့အတွက်ဒီလမ်းကနေဘယ်လိုလျှောက်လှမ်းပြီးတော့သွားခဲ့ကြလားဟုတ်လားအနာဂတိအနာဂတ်ကာလ၌ရေးစအကျံသူတော်ကောင်းတို့တည်လဲပဲအေဒီနာမေကေနာဤတတိပဌံတရားဒီဟူသောလမ်းစဉ်ဖြင့် ဩကံဩကလေးကံရေပြင်းချံကိုတရိတ်တန်ဒီကူးမြောက်တော်မူကြပါကုန်လတံနောက်အနာဂတ်မှာပွင့်တော်မူကြမယ်ဖြစ်တော်မူကြမယ်တကယ်အရိယာသူတော်စင်ကြီးတွေဟာလည်းပဲဩကလေးမြတ်တန်တရားတို့ခေါ်ရတဲ့ဒီဒုက္ခပင်လေကြီးကိုပရိပဌာန်တရားဒီဟူသောလမ်းစဉ်ဖြင့်ကူးခတ်လွန်မြောက်သွားခဲ့သွားကြမှာပါဒီလမ်းနဲ့ပဲသူတို့ကူးမြောက်ကြမှာဟုတ်လား เอตระหิยะคุอคานัยเลเยสะอัจฉันปุคคโลติเลเวเยสะอัจฉันตุรโกงโลติเลเวเอเตนะเมเกนะเอตติปะทานเตีย 4 ดีหูโตลั้นเซนภิ่นโอกังโอกาลีกังเยเปญญังโกตระฏิกูเหมี่ยวตอมูจะกงเซอะคุตุรโกงโซเดปุคคโลติหาเลเวดีตันเตยะวะสิงเยกะลุ่เหมี่ยวผู้อั่วทุกข์ฤโกโจลวาตวา่นัยผู้อั่วดีตติปะทานเตีย 4 ดีหูโตลั้นภิ่นกู้เหมี่ยวเนจะเซบาหุล่ะอะเตอนาคปิสุปปันชีรงมาตุรโกงนี่ดีลั้นเนี่ยลွန်เหมี่ยวอ๋อกู้ขัดตวาจาบิหนองมาผิดตอมูจาเนี่ยตุรโกงนี่หาเดดีลั้นเนี่ยเวกู้เหมี่ยวตวาจาบาอะคุตุรโกงโซเดปุคคโลนี่หาเดดีลั้นเนี่ยกู้เหมี่ยวตอมูจาเซลุตาปฏิปะมาจีก็เมสวะพะยาก็ไม่ชอบหุล่ะชอบดิถ้าจังเบ็ดตะปองตุรโกงโนอะสินมะปีจิ้นสีก็นี่อะสินปีจิ้นสีกูกู้เหมี่ยวตวาจินเนี่ยสุเย ปูหลองจีนก็นี่เอเจนจีนสีกูกู้เหมี่ยวตวาจินเลยสุเยนะปูหลองจีนก็นี่เอเจนจีนสีกูกู้เหมี่ยวตวาจินเลยสุเยเบลั้นจีนก็กูยะ
ตริปทานสังฆะนี่กูเหมี่ยวละเป้ตริปทานสุดาบาเลยสุดาเปียวไปบาบิเนาะอตูจุกุขันนาเยอะจองกูอำมาอันใดติอ๋อจูซาอาทุฏฐาหุยล่ะอีอศีกูอศีใดอำมากูอำมาอันใดตะเนียภิญทุกข์กูทุกข์เป้ลุติอ๋อจูซาปิรอตะนาโลภะกู ขวาชะနိုင်ဘူးကြိုးစားကြတာပေါ့ဟုတ်ရလားအေးဒါကြောင့်ပြေသာပေါင်းတရားဝန်တို့ကိုရင်တရားဟောတာတနာကြီးခွဲတော့မယ်เนาะတော်တော်လေးလေးစုံသွားပြီလို့ထင်ပါတယ်ဟုတ်လားအေးတတိပဌံဂုံကြီးတဲ့ပြောခဲ့တာတွေကိုပြန်ပြီးတော့အနှစ်ချုပ်ကြည့်မယ်เนาะတတိပဌံတရား၄ပါးကိုရရှိနိုင်ပွားများမယ်ဆိုရင်ရရှိနိုင်တဲ့အကျိုးတရားဘယ်နှပါးလဲ9ပါးစေတ္တတွေလုံးဝတန့်ရှင်းစင်ကြယ်သွားလိမ့်မယ် ဆိုရင်ငိုကြွေးခြင်းတွေကိုလွန်မြောက်သွားလိမ့်မယ်ဆင်းရဲခြင်းကိုဆင်းရဲခြင်းစိတ်ဆင်းရဲနေနေချုပ်ငြိမ်းသွားလိမ့်မယ်အရိယာမဲ့ညာကိုရပြီးတော့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြနိုင်လိမ့်မယ်ခုနပါဒါကြောင့်မို့လို့တကယ်အခြေအနေစိုးစီကိုဥတည်နေတဲ့မိမိတို့ဘဝမိမိတို့ရဲ့အခြေအနေချိုးွားတဲ့အခြေအနေတွေနဲ့ကျုံးလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အာကိုရာအာထာရာအစစ်အမှန်ဖြစ်တဲ့တတိပဌံတရား၄ပါးကိုပွ
lain dagu be aku biru jenisan yama. Nampiru bahulai le bikin yama teribda koko koko bikin bu kagwe me sam sam me suhe teribda aku puan yama. Tuluwa aku biru hasilu kagwe jenis sam sam jenis suhe le teribda aku be puan yama. Hula koko koko sam sam itu mian aku sam sam bipsi te itu mian aku sam sam yang koko koko sam sam bipsi te. Koko koko sam sam jenis te teribda aku puan yama je. Tuluwa aku sam sam jenis mita dia aku puan yama je. Tak jenis juga la no. Adalah ni ne, begini ya, nama ni mana, ni time depan malu gula, lode bilangan ne tinggal jauh, hula, miao nezi gu, ni mana ni lu tua kai mire, miao tu ye jauh, hoya la, dah jauh, eri jauh dia rego, nale biro, begini ya ma, tadi betah, hoya la, ini tadana dia tadi betah, no jauh jam ya pi ya tadi betah. Kau ini dia biar macam ni, kau naik moya siapa mana? Siapa? Ada orang yang ni kau jauh, besar kali ni cuci ni sudah. Tadi betul dia aku buangnya yang jadi macam jodoh dia aku kau awam biar naik mahu sudah sekarang ni kau cuci ya, hala? Tersebut mahu. Tadi betul dia lima aku buangnya yang jadi macam biar duka dia le kau awam biar naik mahu lupa biar apa? Hoya lah. Tadi kita nak kian biro nama sini, tambah kian nak kian dua lah be. Apa mara nak kian dua lah be. Hoola. Tadi kita nak kian biro mimi yo yo bawa saja nama sini. Jadi me abis dokari ya, kau ambil yang mana lah? Yang mana? Tergelu tadi kita aku buang nama sini le. Jadi me curi hari aku ambil yang mana lah? Yang mana aku? Eri sekarang ni ujian tu, ni kau cuci aja. No. Tadi kita dia aku buang nama sini. Jadi me curi hari aku kau ambil yang mana lah? Yang mana? Mabuang nama ini tu ya me. เชี่ยวกงอ๋อไม่เจอไหนมาบุหรี่เฮียนะนี่ตาจังเป็นตาบางตัวเขาดูมาส่งส่งอุตส่าห์ไม่ชีได้กงจีนจูดูเพียงปีส่งเนี่ยตรีบิดาเดียร์ลีบ้ากูความยาบีโร่ไม่มีดูบัวเย่ฉันตาเจฉันตามังอุจจาอ๋อชิวนัยยาได้ปกุริพิบาจีลูกจินโดสนับจูเย่เนี่ยยึดตามปุ่บีโร่ตรีบิดาโกยีสุดเดียร์กูส่งตาจายาเนาะ พอดูตาบ้าเมงลาระกันดูตาบ้าเทวดาตาบ้าบูดานุบาวีนัตราดุขีพอดูดีพอดูตาบ้าเมงลาระกันดูตาบ้าเทวดาตาบ้าธรรมานุบาวีนัตราดุขีพอดูดีพอดูตาบ้าเมงลาระกันดูตาบ้าเทวดาตาบ้าธรรมานุบาวีนัตราดุขีพอดูดี เดี๋ยวมาเกิดเดียร์นับเป็นตาบ่าวตัวเราเราดูซาดาอารมณ์เราตัดตัวนั่นดารุอาตาบ้าเมงลาเราดีเราบูดราเข้าสู่ธรรมะเมงลาว่าว่าดีบ่าวดูเข้าสู่อันนั้นดีพิจารณาบูจาบาสีเดียร์ตาบ้าดีวันนั้นมีมิรุขนาโกมาสังเจนเนียโกนนนะมีมิรุอิมาสังเจนเนียโกนนนะมีมิรุตางนามีมิรุกวามาสังเจสังเจนเนียโกนนะนามยันนาโกนนาบ่าวดูกันเลยเบ รักกันดูก้องสว่างดีสองชาวตัวมุนัยญาบาสีดีตาบ้าบูดานดูบ้าวีนาเก่งกาวาลุเดชุบกาปุ่นน้องบูจาเรศุจุดตาบ้าพิเศษคุณธรรมยัดดูยัดกูตีโซอันดูปอโตดูยาลกา
Tavatamanuvavina Melina Pulida Nipa Priya Diyuswa Dosena Totya Romya Duyadhu Tezo Anubo Totu Yalagao Tavatamanuvavina Megatali Yopalatali Yoswa Dosya Doriya Tavashyamya Dunidagwa Tila Gudamadi Gungjinya Gundu Nebjizu Namuja Dabu Ditanga Shingon Shimya Pondu Yadhu Tezo Anubo Totu Yalagao ตระเมยญญาวะเวคะมะสังเจฉิไรเจฉิไรทุกขิโกสิตะเปญจัมมาจันตายะชิยะโกนิอวะดุกองสวามะเวผิดตอมุจะวาสิตะทีสาธุสาธุสาธุ